Ya. Gahan banyak ya, ya, di tongos, Beli. Hah? Woi, woi, iya, Ratu, Ratu. Terus, terus, Ratu, Ratu. Ning, aja, Dut. Yén sétan dedemen, hah? Sing bani. Apa buin jangkrik, ya, mata gemitan siap, sing ada bani memunyi. Oh. Nah, apa buin rikala itu ngangge pangangge kata kepatihan. Wih. Oh, mawibawa, mawibawa. Wih, saja, Pak. Saja, Don. Terus, terus, jalan terus. Wih, minum kadi Sang Hyang Kalantaka, ri angan itu. Wih. Wih, kadi rasa magetaran. Oh. Palungguh Ratu di nun lagi terus, terus. Wih, mawibawa, mawibawa. Wih. Wih, napi mawinan asapunika? Mapan ida sing suud-suud ané melajahin sastra lontar saluiré, Dut. Wih, terus. Wih, Dut. Dut ngaranang. Oh, ulian Aji Saraswati, yuk, prajna, wikan, wicaksana, mawibawa. Wih, terus, terus, salah bener. Iya. Wih, sayuwakti. Napi malih Palungguh Ratu mangangge barang pepatihan. Inggih. Wih, kok ida magelung kelupingan, madakin petitis, lanying ngutekin pajak. Oh. Wih, daging tabeng dada, masaput, ukiran, karang ukiran, karang gajah. Karang gajah, wih. Gelang karang welang, oh. Sucu sarwa mirah. Oh, makejang dong. Wih, saja pesan, Dut. Lanjut idune, oh, penugar ring Ibu Pertiwi. Ibu Pertiwi. Wih, terus. Bawa lima menurut. Oi, dan napi malih ring Ratu masumpang warna bang. Biuh. Wih. Apa ya tuh, Wil? Cokap mulut wani, anyumpang kena kadang padi sekar warga. Napi mawinan Palungguh Putri purun nyumpangan sekar bang? Ah, napi makatu nika? Wapan pinih utama yati kanang gati ning sekar. Wih, mapan sekar bang itu ané madan utama. Oh. Wastananing pasek wetuning sastra. Wih. Pilih, pilih pasek. Ah. Waning pangarang sekaning catur sanatya. Wih. Sayuwakti, sayuwakti, anan Ratu Gusti Patih. Loh, hendak saya geksi. Nggih, terus, terus, terus. Ayo, ini dia. Loh, enak sudining sira tuan. Ini jadi dia. Aduh, wih, wino kali sangger. Warna, matejo ring angan, Palungguh Ratu. Luir kali Sang Hyang Waruna, Bang. Ayo, deh. Ayo, ayo, ayo. Wih, ayo, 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 ayo. Ayo, amuji. Wih, terus, terus. Iya. Ono maruwatri kanang catus pada. Ngeregang titiang ing catus. Woi, gini dia. Woi, yo nunanin. Nénten titiang. Woi, gini dia. Terus. Inggih titiang. Titiang sampun siap nénten nyumbang. Wadinané mangké juga. Ing ulun pan pinih-pinih déwasa malih. Nggih, sampunang milih duasa malih. Jag rarisang. Terus, jag raraking barang punika. Waduh. Go. Yata pangaran sira Aji Paksa Bhairawa. Oh, ané madan Paksa Bhairawa. Nanging yéki macan gading natan mundur di rampak. Mapan Gusti Patih sing mundur tampak ngadepé ngadep cai barang. Saudaraku. Iya. Wipraya natan kekasipan lah enak mangké. Terus, terus. Terus titiang, ayah. Sampai di kanan. Wah, iya. Empu Barang. Yéki pustakan sira riki Riyana Patih bakal mancep jiwa pramanan. Né sing ada lén senjata Gusti Patih mancep jiwa pramanan. Pinaka papancutané luwung urip durat maka kaya. Sing ada lén buah mematiang ané madan musuh. Unjuk siji rai roro. Panugrahan Hyang Pasupati. Unjuk asiki mapan olih panugrahan ring Sang Hyang Pasupati. Né lakar nebak. Paling ngunjuk panggung wang linggih sira Hyang Pasupati. Wih, dimuncuké wong mang. Rai roro wang wang wiaksa panugrahan sira. Apa kasukawan Sang Hyang Maring danda linggih sira Hyang Palungguh. Pangawakya Sang Hyang Alam Sangga. Wah, mangké nak kita tapi-tapi kang sikang. Oh, Adi balas, Mok. Wih, manawi ana sisian sira ki Begawan. Oh, malarakan anesti ana luh neranjang. Hei, rebut sira yayu niki. Apa? Wani kita. Apa ada orang nunggu lagi ada. Wanyunin sematu. Walaupun kita dening agni berat. Walaupun kita dening bukit. Wani. Yén wani jak kalebur dening tirta nugraha. Wantian kabilang kedadian sira. Punapi Ratu Gusti Patih? Wah, iya. Empu Barah. Kemudun, kemudun kita. Mai, mai, nuwun, mai, nuwun. Iki macan gading datang. Mundur ya. Hei, mawarah kita. Ros, ros. Yan saja wisésa. Yan saja. Wah, wani. Wih, oh. Oh. Akéh juga. Wih. Wih, liunan munyi kadi rasa. Ya, iya, teki sira riki ana patih. Janapati sampun pawula. Né sing adulan Patih Janapati subur tawang kesaktiané tumajang. Kita nglaraken ikanang Calonarang. Kita nglarang ané madan Calonarang. Pirenga mangké pirenga. Padingang jani, padingang jani. I Calonarang manembah maring I Kober Kuning. Woi. I Kober Kuning manembah maring Wangkas Candi Api. Wangkas Candi Api manembah maring I Siwa Remas. I Siwa Remas manembah maring I Pelega Dawa. I Pelega Dawa manembah maring Sang Hyang Surya Kencana. Aduh. I Surya Kencana manembah maring Sang Hyang Rimrim. Nanging tan ana wong magelaraken Mega Rimrim nurut tuan. Wih. Terus ijo ada lén méga ring-ring. Léak nista gitu. Oh, iya, nista léak aja. Keteng di dadua. Ah. Lak mangké jendohan kuyan nganan. Ah, aduh, Bos. Eh, Janapati, kuwi kan itu. Kuwi Janapati, dai. Piring juga mangké. Aku, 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 jani. Aku, aku, jani, aku, aku, ngomong orang tuh. Empu Barang Kasengguh yang itu. Yo, iya, yo, iya. Empu Banawati. Nuan yukti kita prawira. Yan saja sakti. Wanawiya sampun buat kuban. Wéh, mirip cukup kuat. Kubané jani. Endah, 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 pak, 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 jani, jani, tepukin, tepukin, pilih. Ayo, ayo, ayo. Pilih, pilih. Enak, kaki-kaki kita kan si Kang Suryo Lugu. Dah tepukin. Ah, tepukin. Oh.